Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor adijja Rohingya bái ókkol? Acá gorí onora ze durot asó, e durot bála asó. Onora dua borkote Allah taala añáre bála raikké. Hás gorí aijja onora muntun añára daily life or mazé beci estemal ó. Ziín niki fanna foré de fuain asé, iínolla buli hoiyóre. Te añáttu aijja añár fuain zibá niki onora gotá hailla deikkó aiccé de. Te Muhammad Junaid, íba bóle aijja añár ki mane ki ekkán fanna no aiyé de, zetaráttu fanna no aiyé. Ítara zene fanna aiyé de fuain asé, ítarare beci táiccé. Te héronor zoriya ítara hongilla hongilla gorí ken ken gorí mane fanna no foré de. Aijja iínottú añáttu question goríbo. Añí ekkán yíanolla bóle ki mesal ditam. Hongilla gorí mesal di mane cúndor gorí fúni. Toi Junaid hongilla gorí question goríba de. Hongilla hoilé one eçé hodún fuain fanna foré. Fuain fanna foré de ítara hodún fúañti ore fanna foré de fuain ítarar fúañti hodún gada fuain asé. Zen ki hodún komzur ar hodún fanna fare, hodún no fare. Toi no fare de ítara, no fare de ítarare far de ni kiyólla buli táiccé de yíanore. One ki hoit faribá né? Añí yíanore zainto sai. Te incállah, tóile añí ekká tuáñre mesal di, ziín niki tuñí cúndor gorí buzí faribá. Ar ziín niki Facebook, YouTube, ar Vidmate, endilla aró TikTok miktok só de ítara cúndor gorí saiyó, añí etú keéngorí cúndor gorí buzái diyum tuáñrare honnán loiyóre. Ek thaim mazé uggúa háwa accíl. Háwa íbattún beca beci fañir than laiggé de yíanolla buli, íba fañit accíl goijjé. Bolke íba, íbar acá dóre de bóle, íba mori zaibói de yían baade, íba basibói de yían. Kiyólla buli hoilé, íbattú fanír tirac engilla laiggé de, zendilla faní tuaccú dóijje. Íba faní no fanor zoriya, íba mori zaibo buli táidde. Íba faní tuaite tuaite, uggúa gasór nise fanír motka deikké. Eçé kessú faní tákile ká, en hoiyóre háwa motka mazé laimmo. Lamiyóre saádde, kessú faní asé, lekin fanígin hái no farer. Kiyólla hái no farer de, íbar holla baiththá de yíanolla buli hoiyóre. Íba ya báfat fori giyói. Foóila faní no fai, ya faní faiyí, lekin fanígin de hái no farir, en hoiyóre báfat fori giyói. Yá baade íba hodún fattór deikké. Añí zodi fattór iín zodi thuthót gorí uggúa baade uggúa, uggúa baade uggúa loi gele zodi motka di dóile, añí faní fuli uçíbo. E surot mazé añí faní cúndor gorí hái faijjum hoiyóre. Báfiyóre saádde, fanír motkat fattórgin uggúa baade uggúa, uggúa baade uggúa, uggúa baade uggúa, aní aní motka mazé félai. Fanígin bolki uiththé. Zettót mazé fanígin bolki uiththé, háwaye fanígin cúndor gorí hái faijjé. Toi ziín komzur fuain asé, yíanor mutallak hoódde. Ji. Ziín komzur fuain asé, iíne, ziín komzur fuain asé, iíne enna no tare de, engilla uggúa komzur háwa, ze háwa iíne ki mori zaibói de yían baade, basibói de yían acá dun accíl. E háwa íbaye fanílla kucíc goijjé de, mane faní háit táijje. Ji. Ar ziín niki fanna aiyé de fuain asé, iíne yían no tare de, ítara komzur. Kintu beci ure de faik, fak báñgi fore buli hoiyé. Tui ala, ítara yían no tare de, ítara de komzur de, thík asé, ítara cesta goille fanna mane ki top ói faribo, important uorot takkat uçí faribo, yían no tare. Ar ítara fanna no zanor zoriya, ítarare tecanor zoriya ítara fanna no fore. Engilla komzur háwa, ze háwa iíne ki faní tuaite faní hái faijjé. Toi ziíne komzur fuain asé, iíne fanna mehénot goitte goitte edin torkit uçíbo. Toi acá gorí onora yíanottu hoito buzí faijjó. Añár zibá niki, añár fuain zibá niki Muhammad Junaid asé. E Junaid íbaye añáre question goijjé de, question beci cúndor lage. Toi onora buzí faijjó acá gorí. Toi mane ki zibá niki komzur háwa asé, háwa íbaye keéngorí faní háiye motkattún, ar ziíne komzur fuain asé, iíne keéngorí fanna foribó de. Dine zodi 10 10 word cíko, sentence cíko, dine behóm mazé duwá cíko. Toi 30 dinor mazé háwa aiccé, aicco sentence aiccé. Ek dine zodi duwá duwá cíko, dóile hodún aiccé ek bosóre. Toi onora dekíba, ek din háwa íba dikká faní bolki uçíbo, tuáñra cúndor gorí soli faribá. Onora acá gorí onora video cúndor gorí buzí faijjó buli. Toi ar añár Junaid te question goijjé de nan, sual, no, ar bas kore hoit fari. Macállah, beci cúndor e answer question. Mesal diyagun. Alhamdulillah, añáttun beci bála lage. Onora bála gorí fúniba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar zodi onora zodi añár torfóttu zodi ekkán zodi bul tul lot fodde óile, ar comment box or mazé hoi fariba. Ar video zodi cúndor óile onora yá hoi fariba. Ar zodi añár video zodi cúndor lage óile fottí uggúa báiyaindóre share gorí diba, taki tará yían zani fare fán. Ar hongila komzur háwaye hongila gorí faní háiye de, iín cíkar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.